Artum pini dak Khorsing Terang jarkap adim along kateroi dun bode ho, netum tame Manja damji pu lasi laso adim alongsi teroi ponpetpo. Nangtum aphan sitame nangpaklang ponpo dei. Adim along ke teroi dun mepik dei, ekdom mane kengtik mati dei ke, gadi pat ke direct gong ni hang ke pat ho, ekdom mane. Abar dei yo. Teroi mepik dei, jarkap kap dei, netum ta yo, scooty pen yo. Achul ke di lang dei, right side ko ya, koson no. Pare achul di lang, achul di lang ni. Achul si lang ni. Bang. Ote lagi nang junong ni tina, nang ni tina mati amat di Manja dan kalau amat bahan balang. So nang jarkap kap den ma. Scooty pen jarkap kap den dei ya, tina Manja dai so, jarkap kap na porong ya, pandi ro. Oh, ning arongpik anlo dei, ning arongpik anlo, kelang ni. Lason tame video chubanai ponbomlo, Manja dai pu. Manja dai akam do chet, la hem asor abang hedi. Pusi hilat pre lo dei, atumi opening anlo, Himanta Mama si nangkangkumlo atumi hedi. Himanta Mama ke Karbi Anglong CEM apa anlo yo. Bade tumi Diphu Cancer Hospital to ho, DC office to ho, four lane atovar to ho, longpi longpo lo tumi kangku kang he, tame ne tumi dunlongle, talo ning hoipik anlo. Nang kelang lo dei ho don artum.